Россия официальная делегация Тансастабгар Республика Ильдархана Киренулелир. Токиога болбут көрсүйге Егор Борисов Япония энергетическая онна промышленная технологиялары сайынырар тәрілті салаячытын кадар көрісті. Тәрілті бұлын ұрайынығар тексиге 1 мегаватт кымталақ тыл күйін туханар парканы тұтары бұландыр. Бұ туғынан меморандумы өсі бастағы еліңе экономическая форумға баттаспыттыра. Итене Японияға сыры кәмегер Хаккайда Корпорейшн генеральный директорин Юке Теманы кытары үсірітті ағыли баттанна. Бұ жоқ корат сыртағар Саюри сылар гетчулелер теплица комплексын 2 сонна үхіс түхімеан тұту туғынан болар.